Ani jibon ang uansukya, tabuk uansukya. Kebo jodi jatiyo dol jodi thangbai kha hwnkhe, ang saichung phano ukolok kusurwi ang tongrwnai, ang thangwi manglak. Abo wngkha ani swmai. Boni bagwi TU case from the very beginning, borokni je samung tangmani, omo hai khe sonmelono phaikha hwnkhe, bishesh khe jotoni sai nukhung nukhung ma tongma hwnkhe, chini Danish, khub active. Bini aro kaisa bel tongo, bel da hwnkhe bisi kok lai khe khe kiri kiri, abo Danish bahai ma tongo, bubur dani, abo sepra rwna. Omo hai khaino, TUKS ni je borokni je series je khlai phaimani, abo continue ta bo tong tongo, 56 years kom kom. Ekta songothon, ekta organization, onek kisu romjakha, transfer khaijakha, suspend khaijakha, kwbangma kisu, sudu political. Aboni yago, aboni pore phano je tikilai tonglaimani, abo kintu kom kom. Kwbangma nini 25 bosor Bamfront ni amol, aboni age 10 bosor, aboni age coalition sorkar, aboni age Congress sorkar, aboni pore phano kintu jodi sai thangkha hwnkhe, jotoni se TUKS no bisi bisi khlai 88 ni simi 95 jora, ang jodi muitu manmani jora twi, TUKS no belai kheno aphuru kintu je sorkar chaloknai rok, borokno belai khe khomota rikha. Khomota opobebohar khaiwi manya. Tini TUKS ni jara leaders tongnai rok aphuru special recruitment drive theke chengwi nai, transfer ni theke chengwi, bo department o, bo jaga o chini ST rokni vacancy suphungjakya tong, abono naituknani bagwi borokno je daityo rikha, sei daityono chwng maratmok bhabe borok palon khlaikha. Jodi a jorao sudu montri, MLA rok ba neta rok simi hwnkhe aswk khuti nati khlaiwi kebo tikhlai manglak khamu. Karon aboni bo kaisa ojon nango. A jorao NC Debbarma, a jorao Nishikanta Debbarma, a jorao Bikram Bahadur Jamatia soho je aphuru jara leadership tongnai rok, borok je kuno office o thangdi, borok je kuno office o thangdi, ontoto kuno baper khomota kwrwi, ontoto borokno sonman riya tongmaya kintu. Aboni bagwino aswk kwbangma chwng post nini A to Z hinwi mano, jotto department ni, je department o sadhinotani pore prothom 1951 sal simi je oro vote wngwi je prosason chalokmani, je oro je recruitment je system, tamo recruitment rules, aborokno tikhlainani eto sudaya aswk gago gago rokno. Ka abo ekmatro sombhob kha TUKS ni. Ani je aphuru MLA tongo, ebong chwng bahaino jagai jagai, aboni pore ang Tripura State Cooperative Bank ni chairman wngkha. Ani prothom lokho je hai 1957 salo, 1957 o jodi no Tripura State Cooperative Bank wngwi tongkha khe, aboni file se kari kari. File kari aboni kormochari ni songkha se tikhlai kari. O kormochari songkha kari kha khe se tor manjagwi nai. Hingke direct eto officer chwng aphuru recruitment khlai mankha. Tabuk Tripura State Cooperative Bank o Tiprasa jotoni se kwbang officer kwbang. Tabuk tini director office o tribal welfare, tamni bono home department o phano ni jotto department o je tabuk je kerani hoi je tabuk officer wngwi tongnai rok. Even nini tamni bono secretariat phano wngthung, assembly phano wngthung, chini bororok kintu tabuk abo tini prai onek bosor, 30 theke 32 bosor tini gap wngwi thangkha. 30, 35 bosor gap. O gap o thangwi chwng tini thaiching chwng bar bar khnakha. 2000 salo sorkar kwtal phaikha, kormochari ni saka o tei kaisa, TPS ni upor tei kaisa, eka akromon wngya phano. Aphuru pressure phaikha. Wnglakha TPS bai kwtal ma khanai. 2000 ni simi 2005, a jora to 2003 ni simi bejora nang thangkha. 2003 ni simi wngkhe no IPFT ni wngwi nai. Tei kaisa dol wng thangkha NSPD thansa o chini bisingo no CPM bai alliance khai sorkar chalai wngkha. A jora kheno kormochari rok kaisa kusu khitar jangni chelai wngkha. Aboni pore to hai phaite, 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 phaite Bamfront sorkar phaiwkha. Jara line romwi tongmani khe bo tong rwkha, jara line rom tongmani khe thang. To omo hai khlaiwi ang sana muchungmani obono chini EM Komol sir bo sakha. Chwng jodi no, thik ase, chwng nini ideology bai ta onyono kormochari ni ideology alada wngwi mano. Kintu chwng abo uram uram, uram uram, ontoto quarterly phano, wngya khaiba chwng half yearly phano, chini jara kormochari somaj rokno twiwi, chini je tabukni o jorao, chini je vacancy rok je klai tongmani, obono twiwi chini je manthai, chini promotion khetre, chini je promotion khetre o chwng je oro deprive wng tongmani, Bamfront ni amolo je rokom wngkha, nini 5 bosor, tabuk 6 bosor wngkha, BJP IPFT ni sorkar ni amolo bo subidajonok liya. Nwng jodi thangnai kha khe, JICA project, Japan ni ekta project, hajar hajar koti rang khali. Oro bo kormochari rok, wngna nangmani Tiprasa rok, abo jehetu abo forest area ni samung. A jaga chwng nai naikha, a jaga chwng nai naikha, borokni nini joto beat office o thangwi naidi. Joto nini forest office o thang naidi. Agartala sohorni nami dami borokni nokni bororok, borok sudhumatro office o asugwi, borok kunodin paharo thangwi nini je aro je check dam khaimani, aro je Green India ni wa kaimani, aro je bagan khaimani, borok jibon thangwi naiya. Kintu a jora bo chini no montri, forest minister to chini ble. Kintu hai phano chwng abono lagan mane narwk se maliya. Obono chwng jodi tubunani khlainani thangkha hwnkhe, ang le mone khlaio, chwng jara chini Tiprasarokni bisingo jara kormochari tongnairok, chwng jara leadership tongnairok, jara tabuk onek retirement tongo, onek retirement tongo, retirement jara thangnai borokni poramorso dorkar tongo. Tabukni chwrairok o thai salaima hai, okrarokni kok bisi khnana naiya. Okrarokni bisi kok khnana naiya thangtani no chini rajniti phang tong, jesa phang tong ayu barao. Ayu bara mane ortho mono frustration phaio, kotor chana muchungo. Okrarokno baharwi kaisa kotor chana muchungo, bochai manliya, puron wngya. Je borok jibono nationalist bai kwrwngjakya, a borokno nwng jodi bono a power ri thangkhai, bo abo puron khai phaimanya. Abo matro one time sara kichu kwrwi. Aboni bagwino taurokni chwng o swkango kaisa meeting ni kok phaijak chini EM sir saka je Citizenship Amendment Act, oboni bepar chwng jokhon alochona wngo, chini bisingo jara IAS officer wngjak, KN Debbarma, Bijoy Debbarma, Somnath Debbarma, omo hai khlaiwi onek officer no twlangwi boni poramorso ma sano. Chini bisingo onek lawyer tongo, lawyer bisingo onek lawyer tongo, personal byaktigoto ni lawyer, sak sak kasanani lawyer, buino sak nangya. khainani lawyer, o bini wngkorokni thani rang kwbang naharnani lawyer. Kintu chini bisingo kisu emon kunu lawyer ta koino phaiya je bono tuna nangnai. Chwng je Tripura rajyo o Tiprasarokni bisingo khorok bwswk tabuk APP, PP wngya khe ba bo bo court o tabuk court ni songkha to bangwi thangkha. Dharmanagar ni simi jodi chengwi phaikha hwnkhe nini Soilengta tongo, nini Gondasora tongo, nini Kanchanpuro tongo, nini yang pura yangoni nini Sakumo tongo. Scooty rijak. Tai koyekjon super scooty rijak. Tai koyekjon master tongo, teacher, hoito borok regular ya, tuitor, hoito borok bo chakri tonglak. Ang saka online o jodi post rikhai, ano juta bari ridi. Nang yang borti nang phaio Bangla medium ni class 9. Ang chairman ni bwsla, ang chairman ni bwsla tangani bwsla nang khungya borti nang borti khai nai ang sa ani juta phuru. Ang borti khai miya ani juta tongo, ani yang khungsa yang khungsa sabra khlandi. Bangla medium ni phaiwi class ni khairek ya. Yang le English bai man class wngwi tongo, bole Bangla medium ni phaimani. Aboni bagwi o school ni je bini je wngkha tongmani, abo aste aste bini wngkha nosto wngwi thango. Image nosto wngwi thango. Office adalot sao, ang swkang, ang jehetu in charge koyekdin, CM ang CU TU twi ma asukha. CU swkang, nini office ni officer rok norok oro sok tongphaio. Chwng hoito 10 minute chwng EM rok lerwi phaio. Kintu a jora porjonto se Agartala guri tongo. Principal officer TTADC.